Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, teristimewa anakku kedua mempelai bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur atas kehadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan kebahagiaan ini, turut mendoakan anakku kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah, dan semoga dianugerahkan kepada mereka keturunan yang saleh-salehah serta disejahterakan kehidupannya. Dan marilah kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang mancaji akkacoereng ri maneng, atau bersalama ri lino matti ri sorimonrinna Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, iye essoe napitangngi pasengenna Puang Allah Ta'ala, ipasiruntu'i siddi ana dara, siddi kallolo, siddi pegawai bank, siddi guru, alhamdulillah. Insya Allah akan semakin sejahtera dan semakin sogi, insya Allah. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, alena bote buranewe, kalau saya tidak salah, pegawai bank BCA. Alhamdulillah, alena bote makkunrai guru, makessing ladde ko guru ri Bene, aga kallona ko guru ri Bene. Namo cocok ni, namo to lalo Bene. Namo purani, namo to ulangisi, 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 ulangisi. Itu kallona ko guru ri Bene. Nappa makkeda to ko guru bene, mawatang mannenna, insya Allah, ko engka bene tuli mannenna, insya Allah, dena masiga nakenna stroke lakkainna, jamaah. Apa, mannenna benewe, tuli kalari lakkainna. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tapi alhamdulillah, itu beneta sabar. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, iyaro bawang botting buranewe makkeda ko tolona mabbicara kesejahteraan, alhamdulillah, botting buranewe mega ladde duina, apa pegawai bank, apalagi bank BCA, alhamdulillah. Jadi gaga tu aja, kopi Pare-Pare engka di sana, sibawa kalau di sana. Alhamdulillah, botting makkunrai guru sertifikasi to 50 juta. Jadi, wassele'na kesejahteraan dena to bata. Cuma, mapparengngerang lo botting buranewe, magamaki botting buranewe na timuru massempajang lima wettu. Aja mupada-pada sempajang Jumae sibawa sempajang mangaribi. Tega yaseng, tuli engka tu engka makkukkuewe kerewe. Kere makkukkuewe, napubiasang alena tuli massempajang Juma bawang najama. Sisenna tama massempajang mangaribi, dua rakaat to nala. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. De, alhamdulillah, de to gaga corong, de gaga. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja de timulu kona massempajang botting buranewe. Yang kedua, botting buranewe, aja mu makeddi ko benemu. Sedangkan atau kallolo mabuki mappallo mappaddeppungeng dui untuk niga, untuk siddi makkunrai wedding macca dupa to pole panguju tolo de nako jakoja. Makkotoro memang botting makkunraie, aja na mentang-mentang makkeda pegawai bank lakkemu, nappi siuleng 20 musiala mega ladde tuntutammu. Engka to tu makkunrai, nappaki siuleng 20 sialata mega ladde tuntutatta, pakasi-pakasi, parengngerammu katong-patong mani lakkainna. Masanganna ko to mabbene, maloddo pi na maloddo, masebbo pi na sebbo, mabangka pa mabangka, macam macam, kalau kamu ya lagi koperasi. Oh, ripojimu? Oh, ripojimu? Jadi anu nennengngi. Apa engka tu makkunrai nappi siuleng 20 mega tona alling, alling lo. Alling ulawa pada iyaro modelena FIFA ewe. Alling na iyaro cici pada modelena matahari ewe, pattabi ewe. Taro di jolo masenna, tapi ko engka bene mappakku ewe. Siko batewe lakkai to dipangajari, mate to dipangajari makkeda, allingengnga oto, allingeng siseng, allingengnga motoro, allingengnga ulaweng, allingengnga. Ellingeng bola, ellingeng waju, ellingeng penre ka umroh, penre umroh, aja musuro lisu. Taro siseng. Maka kita tahu itu saya transfer kapo untuk Haji Plus. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita rewa, alhamdulillah. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi usaha, de nakro, de nakro, magro, sederhana bene, apalagi kumpul. Nah, jamaah yang dirahmati Allah, jadi aja makkeddi ko benemu. Kuliahmu, alangi benemu. Apa itu makkunrai, cantik-cantik ini makkunrai. Supaya de nakalinja-linja lakketta. Apa toro memang buranewe, iyaro buranewe de tu nacantik benewe ko tania. Idi, kesanna benewe de nacantik ko tania di lakkai mongkosoki. Kayaro litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Itu alu bene umur mappasoki nenne manyameng-nyameng apa ini. Napa makkeda meto Nabitta wa antuti amrahu. Pake pakeang anu kaminang napoji lakkai. Pakatotu makkunrai wettunna mi anak dara nagaya, wettunna mi janda nagaya, paja anak dara, paja janda, paja tu magaya. Nabi anggalena kamana bulu kalebana tappa supa, ini kamu sampo satu mana, bau mana bau luar biasa. Iya, katotu makkunrai, apa jokka botting iya makkunrai, tebaki cantik, wajunna majuta, tapi sisenna ko bolana malappo mana cara-cara ini kita malappo. Katotu makkunrai. Iya mana bisa penena maben, ya bisa penena napa nabissai. Mene bangsana na namo siabbu lape mappalo sikoco budana sikongka sikocapu. Magai asal engka bola mabenni bisa penena. Magai nasi Nabitta makkaturu setangnge ko tu kacawa-cawa manre itu akhirnya tedde barakakana bulanna lakkainna. Jadi di makku aja muka liwa-liwa kutung. Tapi desa ada kue. 400 kongka kue tappa mende jamaah yang rahmati. Cuma tersinggung nih. Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah. Jadi nak botting pura mappagawe bako kue, ongkosoki bene. Aja masilelengeng bene makkeda iya benena yanu cantik. Iyaro bawa kuncina makkeda, kalau toko cantik benemu, ongkosoki. Benena yanu magello wajunna, ellingettoi. Benena yanu monyi gangka sikku, ellingetto monyi. Cello togi asli togi ha, ellingetto. Iya, cello matanra moto tu ko cello. Cuma bisa kenne kami to ilollo. Aja pia kami na jama. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tersinggung, walau orang yang meli ulaweng. Aga tujuanna ulaweng, dena to lima wasa buliana lakkai. Umur 30 tahun lakketta, 20 tahun lakketta, 40 tahun, dena pada tu batena makkuliah wettunna 40 tahun sibawa 70 tahun matu. Ko tania di manennangi lakketta, akhirnya nanti kita akan miskin di hari tua. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Terakhir botting buranewe, aja lalo majapparuku benemu. Aja lalo mabbantingangi benemu, aja lalo mekkeelonga benemu, aja lalo mangasang-ngasangi benemu. Apa mega tu makkukkue, kasi makkukkue makkunrai, tebati cicca. Napoji mato pada ko yabbantinga yakke ellona yang ngasang-ngasang, nappa nalapor ko polisi, nappa nacabu mato be mappui, ayana yaseng makkunrai. Dani mi ko Alex. Kejam. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nana lapen. Iyanarona pasaloki botting burane, maka itu Nabitta, khairukum khairukum li ahlihi, sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Terakhir, botting makkunrai aja lalo tau nai lakkaimu, makkeda anre gurutta, asal engka makkunrai, ih, paccappurenna asenna, 1000 persen, manenna na macapina jatu. I Sitti, i Nini, i Rosi, i Dadi, i Nani, i Gusti, memang manenna mana jatu. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah. Tapi kongka makkunrai manenna, ciri-ciri makkunrai mabessa na malabo. Alhamdulillah. Utanrangi ras aleta. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, mudah-mudahan sudah masing-masing ki pakessing sempajang lima wettutta, paja-paja kata ko matuatta, iyarega to matuatta, ko mapeddara matuatta, sabbaraki totota tu, mamatua mapeddara. Tapi alhamdulillah matuamu botting burane desa tu napacceccere. Mamekko bawang, mamekko bawang. Terima kasih atas segala perhatian. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah, ya Allah, semua kesalahan dan dosa-dosa kami semua hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah, ya Allah. Anugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh, solehah, ya Allah. Sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan, ya Allah, kepada kami semua hamba-Mu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah. Jadikan itu sebagai kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل. Taddampengeng ko kada aku tappasala, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.